Swastiastu, negak deh. Ampura, Pak. Ampun tiang pecat, Pak. Tiang nu demen dini karya. Coba negak malu deh. Oh, iya, Pak. Adi kawan itu nyai ke mecat. Oh, ten pecat, Pak. Enten napi niki? Ini deh, sawiréh Gedé jani setata jemet telur tur jujur makarya, jani Gedé kal menék jabatan dados kepala bidang. Jati niki, Pak. Bukan deh, tapi kéné, yén Gedé suba dadi kepala bidang, dan sahabat jaga Gedé sané jujur tur jemet magaé. Inggih, Pak. Tiang nénten lali ring dasar punika. Nika ngan tiang dasar, tiang makarya. Nah, to boné tiang demen. Nggih, tiang matur ring pegawai sareng sami, mangkin Gedé sampun dados kepala bidang. Punika taler, tiang matur ring pegawai sami, mangda anggon Gedé conto, ring jujur tur jemet makarya. Hebat. Yan, Yan, apa pesan ci, Yan? Adi kéto, Sang, bapak raga ngorang nak sing dadi gedeg-gedeg, nyanan stroke nyanan. Badah, sudah. Sing kéto, Sang, pang ada gén kedéken. Sing kéto, nyanan bawa dosa. Bang, nang curang kéto. Pang ada gén kedéken, Sang. Bang, tak susah. Main gak mau, Bang, dong. Né, anu, cang tak selesai, cang dua klaim, sebelum ada klaim sudah. Nah, sepantas lah, itu udah tiga minggu. Wan jani kéngkén, Sang? Cang bok sering di depan salon sih. Né, Sang, raga ngelah timpal anak agung. Rabané liu ngelah timpal bayar. Né ajak nangkil ke polisi. Kan, Sang, pokokné ajak beres. Om Swastiastu. Kéngkén Yan, adi tumbén ka puri? Niki sawitran titiangé jagi mataken. Sira ragané, wénten napi? Tiang, Ratu. Nah, yén makéto negak malu. Yan Ayun nikaning gung biang akéh uning jero balian sané prasidayang nyarianing idup sangsara. Oh, aluh malih to. Pinaka kemu kayang niki iring gung biang kemu. Mangkin gung biang prasidayang. Oh, mangkin. Amun kéto mai jalan. Kéné jang guminé jani. Punapi guminé mangkin? Ya orang luung, ya luung, ya orang jelék, ya jelék. Dados kénten? Luungné, yén ada nak sing demen tekén timpal ajak pisagané mai gitu. Yén di sakit itu né seger, mai kena balik sakit itu, kéweh dadi balian. Nah, punapi Man, iraga dadi balian mula kéto resikoné, sing menang kalah. Saja munyin itu. Jani iraga dadi balian harus dua-dua. Om Swastiastu. Punapi Gung Biang? Galahnyané jagi tangkil ka jero balian. Oh, Bapa kari ring kedok, asa kémanten mrika. Oh, nggih. Ya. Oh, nah, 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 nah. Bapa ngerti, pasti ngerti titik mayo. Terus Bapa uning kok? Eh, si Bapa mah tahu. Ada angin Bapa balian. Wih, sakti Bapa. Si benang kaja, biasa kan dia. Ah, jadi, nah, jadi apa kali ceningan, nah? Tapi ini wénten cetik kualitas iukan, ini ada cetik kualitas menengah, ini ada cetik kualitas super. Waduh, akéh wénten cetik ya. Ini ada nang alih ané acarané alih. Rasanya toko sih. Ini. Nggih, ampun icén titiang. Punapi carané nganggé? Nah, carané jang ini sama cenini. Jangin dupa telung patih. Terus sambat badan cén ané sakit. ia seger, cening ané kena gelem. Nggih, Bapa. Nika, Bapa. Nah, cening. Iya, ampun, kocok, ah. Nang kerawan. Ampun, kocok nih. Wis saja kasiap nih. Niki, Bapa. Ini ampun repot-repot, ampun canang ngedut sarine manten lebih aneh. Kanggiang, kanggiang lumas ngajar, mboten, Bapa. Nggih, suksma cening. Ini adan pertanian ini. Wis tebih cuman. Nggih, kosong sakit gedé yén pasien tuh. Cek madep pang ia kena cetik tuh, panak pang gelem. Ulu-ulu. Sengsara deh. Suud ci dadi kepala bidang, ni cang kal dadi deh. Sakit jawa di nah. Apa ya ranang nah? Ayuan. Mungkin nah. Wah, lek kayak abang sali. Halo? Amanda. Masih ngidang gaé jani, Puk. Wan sajan bayu, eh. Om Swastiastu, Pak Gedé. Yé, Amanda. Nih, Kak, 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 nih, Kak, Kak. Aduh. Nggih, Pak. Tiang simpang mriki mangda Bapak inggih kénak. Oh, suksma, Manda. Apa? Wan sajan main Pak, sing tem gaé. Wan sajan. Bangun sing kita, Bana. Pikiran Bapak niki sakadi anak tuna bebaenan. Saja kita, Manda. Yéning jaga mas tiang, tegalang tenung ring jero dasaran. Oh, yén kéto, idang nak bénjang Amanda ngeten Pak. Mu. Masih dayang, Pak. Swastiastu, wénten napi niki? Niki tiang jagi tangkil ngrereh Aji. Nggih, jantos dumun. Jero lanang kali masiram. Oh, nggih, Jero. Yén dadi tawang nak déngkén né. Puniki, Jero. Ah, awak tiang kenyang pisan, Jero. Ten kita gaé tiang. Tuh, jero lanang takéné beneh. Niki jero lanang sampun usan siram. Niki, Ci, jagi nunas takut. Cang ci ngul-ngul urusan cang nyakitan anak. Ya, ia ja ngul, ain dang waktu anak sané merasa berhasil. Eh, pokokné cang sing peduli, cai da ngul-ngul urusan cang nih. Ah, adi kéto awak San-San? Engkén awak cang Yan, dengé cang jejeh. Kan San, coba ja tingalin. Mémé, adi kéné awak cang Yan. Kéné San, inget sing ajak munyin baliané. Mémé, énggal san karma pala majalané. Mula ja iri ati rundung renang sengsara. Ngaran bapané ngadénang alih